Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла салам маршалла ду. Марша догӀийла шу массо а. Тахана со Жохар Дудаевн уллехь тӀамца дуьххьара дуьйна лаьттина нохчийн къоман эскаран генерал волуш, хӀокху маршонца некъа царна лаьттина ву. ТӀаккха аса даггара тахана баркалла боху туркойн къоме, президенте туркойн Эрдогане, сийлахь волчу АллахӀ Дала, Дела реза хуьлда шуна, Дала аьтту а бойла. Herkese de hoş geldiniz. Ben şimdi Джохар Дудаев döneminde Джохар Дудаев yandaş olarak, onun hükümette çalışan adıyla size de, herkese de bu açılıştan çok teşekkür, minnettarım, çok teşekkür etmek istiyorum. Жохар Дудаевна туркойн къам даимна а тхо вовшах кхеттачу хенахь, дукха чӀогӀа сий-ларамца, дукха чӀогӀа вашаллица, дукха чӀогӀа шу дукха дезаш, даимна а тхо вовшах кхеттачохь, иштта ша Далла дуьхьал дӀаваххалц лаьттина а ву, тӀаккха и дешнаш шуна дӀахазийта а лаьа суна. АллахӀ Дала декъал войла Жохар Дудаев. Bu her zaman bizde birlikte olduğu zaman da her zaman da bahsettiği yanındaki olan kardeş milletine Türkiye'den bahsedip de işte şehadete kavuşturmuş bizim Cumhurbaşkanımız Джохар Дудаев. Олуш цхьа хӀума ду, халонца бен доттагӀалла, вашалла девзаш дац олуш дуй. Тахана уггар тхан нохчийн къоман, тхан маршонан некъан дуй, хӀокху Делан некъаца царна дуй, тхо холчу хӀоьттучу хенахь, уггар чӀогӀа дуй хӀокху халонца тхуна дакъа а лаьцна. Тахана хӀара парк Жохар Дудаев, первый президент, цӀарах хьайиллина долу, хӀокху тӀехь аша дина долу вашалла, АллахӀ Дела реза хуьлийла шуна. Zor günde tanınır dost diye bir kelime vardır. Biz işte bu günde bizi uzattığı elinde biz hiç hayat sonuna kadar unutmayacağız. Allah razı olsun sizden. Дала мукъ лахь, нохчийн къомо дицдийр а ма дац. Дала мукъ лахь, оха дуьне дахар мел ду, нохчийн къам туркойн къомаца а ма ду. Дуьненан, эхартан АллахӀ Дела реза волуш, вежарий а долуш, АллахӀ Дала чекхдовла, аьтту бойла. İnşallah biz hayat dünyada ayrı da güne kadar beraberiz, bir kardeş, bir dost milletiz. İnşallah. Алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин. Мел болу хастам АллахӀ Далла бу. Дела реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум. Аллаху акбар. Konuşma yapıyordu ya, zaten kompleydi. Ha, önceden konuşuyor muyuz? Tamam. Tabii canım. Konuşma alıyordu ya. Evet, Çeçen kardeşlerimize yürekten teşekkür ediyoruz. Güzel temennileri için, güzel dilekleri için. Allah kardeşliğimizi, dost